ke ni tum deng ni litum reject PHLC pen ke kroi kre ni litum lake give and take ke lake bang ke tum abidi lang no lake itum hanang pe si chok na pe si theng ye phan lok lake ke claim la ke tum non pen chot kalilo ajir ding ulo la itum autonomous hill state hang rapet ahut la phi pen ke itum tribal tumang bong pa si chok ya kam si claim ver la itum phan kai ke asam long nang pa pe dun long ver nang po phan lake asong na prek ali lake itum phan nang chut sudun athema ji eli chini la di eli chuma tum anathu me upele ne pudam kali athema chuma anathu penta akahi no tum do haputa hala tum handa logai ti la tum ke claim da hapu penta claim RSS bongo sena tum lake ke claim la pen ke pu anathu penta claim ti lang thai he tum chini nangi di long lige border ke nang pon wang lo hala Nogang district na thu penta Golaghat district na thu penta hadak chi chok chi det pe por lo di hadak ke border che rai nai hadak ni ye det pe por athema ka ni ye det thi ke hala dak nang pa chi bohong ye tu ma ve hadak la pu ye na hala dang na pa chi bohong he ti tu man hala dak man ke hala ke che tu men pa pe do me u nang pu ye do me u lo te la tu man ke autonomous state hang bang ve det po mesen po itum che rai long bom po phat la pu ye la si la son nai claim ia long tek la tum ke la thek long lor lege ningjeri pu hadi seta bang da char lak pik mati di la si thek lor ke bang ta dang claim kle seta ni ke chinia tenge la kapang samji pu ke bang tung ya binong ke menang ke phan si ke bang la tum ke la son dak taxi eli tuma chief minister manipur ta dam loke onit amit sa da ni thom do dam loke la tum do dam bet tenge manipur chi pithi thu pi kang yang loke di nonan da ji pithi bom la da ke hala dak ta ji pithi ke mongolia na tumang bong ke di hadak ta kukia dum la be mi te dum na mongolian dai se loke hala tum la mongolian na to bong pa chi bohong sei na la pen la tum phan an ke la tum duk po an ke keng ben dong thip nang po phan si la tum I tum phan son na pa chi bohong toi loke Garbing lo pasang silpen si my meeting pate lo je bohong nang ne pu waret lo te hala piju sa jurika chief minister dengan ning si oi thu poke party ke di high command phan ka pheri sel tung wang hai hedet lo la ke dam tang ujia ta athike la hello la tum ke itum autonomous state alam ke pros non da arjudun de nangji pulay alam bang ke do clip nang po anang pe duk clip ya phansi nang tum phan anang pe duk rang den lego sia ko hang thu jo mati pu sia aning thi thu lo hala tum manga niar lo pen ke itum anang pe duk pik lo non anda itum 90% ke mat plaster hem ke di neli pini the thek dam long la tapat anda mat plaster hem ke karbia hem ke khetia ve ke lang litum khetia ve pu long le pangjai hap ke di non nanta along hapu na thuan da itum la pulo la pen dok muka be the ke karbia tu ke long le chi jor lok lo Bongalia tum la pen boro tum hasi jasemet long lege jor ta ke la pen council tum khang no nai ane ke jor pele council tum permission ave te jor long leke sita bang jor waret lo Nagaland ta council tum masi ke pulon karbi tum long le chi jor waret ti pu ane umalo permission ni pidun council si permission ni pidun lo pidun de te la tum jor thek se ji ke ako jong si permission ave pin pen jor det lo pode cancel admit eviction at det pe pot karbi tum mandala son ke jor thap tum han la tum han arrest redet pe pot lo alang litum ke BJP long ke do anatum la pen congress long ke do tum ke election che dan nun lote arling ke theman po di lain lo ka matha ason ka prek thang da kali thang da velo lana arle theman po ring mesen chu long jun long po chipik klang long po munit ki du ka tum bong ne tum ke ing tu pig yo pu chipik klang long po lain ala tum matha ne tum PHLC to mangela pu ali ne tu ke hai lo te ki du ka tum pa ve de nang ne tum hana munit tum ki du ka tum ne tum hana man pi pe na aman nang pi ve na chor dom re ji ta akam da vele ni tum na munit thak ke la posi ni tum ke claim ye po bangke rat atum phan ka pi plang ji pi plang olo te hala BJP tum long ne dam dedet poke la si la tum ka pheri la de BJP PHLC li ke hailo te munit tum plang varet po exercise se po lambda je than varet lo arona lambda je than varet kadu beta thek et po ange BJP tum long la thang bak pe tum long ke dam dedet pu la tum la si ka pheri PHLC phan la si pheri varet la lang tum ke break je ke thek long lo
kacing thur the ak prejek apa la thu ke prejek pinong lo lagi gari ta hino ati ti nong e ne tika benda ka hamren ke wang ne gari hino dak ko an ke la hai prejek lo lagi ei itum alliance ta kali nitum understanding je nitum chini lo nang tum ohomia tum ta kecita apar do deh aprang arlo alam non dak radang bong ne ningje un apoda vedet ji laan ka ni ji apan seta apar do kece puta gadu ya kece le jat vet tum gali la ohomia po tum ke karbi si ong dake karbi boro garo khasi naga si la ohomia ga man lo harun ningkan pharu pho aprang karbi atum phan la pen la tribal atum phan convert at lo hindu pin chong lo amasi hala tum fansi asa non ohomia pu ga cheplang hala tum si kos itum han pin chong lo kos pulote ko pu ke sanskrit alam ke cham pu ili tum hanang cham lo aron hala tum hindu aron ating ben nang cham lo la masi ili tum phan ohomia nang pin chong lo la son di e son ke hala so alam men tai tum ma thadam nang i itum munit pinak la tu la so ki chia tum mangge Bongali itu misalnya, Bongali itu menit kali, Bihari itu menit kali, Marwari itu menit kali, Lapen kaprega tum dolang, Gujarati itu menit kali.